Urang Damka nyabuik? Iyo. Batanyo urang, kawan urang baisi, "Ah, siko Ulun Siang." Nah, tu baisi Ulun Siang deh. Tanyo paman, "Ndak ado paman Ulun Siang." Basabuik kawan urang sini Makkah deh. Di sini Makkah, di siko Ulun Siang aja. Nan Minsiang ka aja. Dek urang Pariaman, dek urang Bukik, suku Uda kan tamasuak suku aneh. Urang Minsiang aja. Tapi bagi urang sini Makkah, ndak aneh, sebab tampeknyo ado gadang, gadang. Iyo. Samo jo Sumpadang tu, Bang. Sumpadang. Sumpadang pun urang banyak lah tahu sanak. Sumpadang, Sumpadang. Dia balahan Tanjuang Sumpadang ko. Iyo. Kalau awak di siko, urang batanyo Sumpadang, urang heran. Halo, Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Dafan Mulifa, bersama Penti Sopian dan Uda Fredo Balsing di Mulifa Channel. Oke, jadi untuk urusan apo, di rantau, IKKT dan IWS, IWS untuk Sina Baka, IKKT untuk Koto Tangah. Mudah-mudahan saya bergabung kayak yang ado di Cilegon, wak cadiak waktu tu dah. Ikatan Pasisia tu jo S3, Solok Sayo Sakato tu bagabuang yo, karena memang Pasisia tu kan keturunan dari Solok yo. Iya, iya. Mudah-mudahan ado lo model tu kan. Nah, antaro nenek moyang dan keturunannyo bersatu. Nah, kini awak batanyo ka Penti lai. Kadang tanyo dulu dah, nah. Alah dah. Alah dia. Alah tadi, Bang. Alah. Dek kalamaan jadi tu, iyo, taraso. Taraso je tanyo. Dek, tanyo lah, Uda, Dek. Ah? Tanyo lah. Kau batanyo lah. Bisa dah tanyo apa, nak, nak, nak. Dah, nak. Nah, awak tanyo sanak, Dek, lah. Iko ka 3 jam, ka 3 jam kan mutar mak sudah. Ah, nan sanak tahu, urang-urang Sina Baka ko, Pak? Kalau nan lah awak raso, awak lah pernah ka situ, kan? Syuting, kan, nak? Iyo, syuting. Lai takana di sanak tentang lagu Magek Manandin. Nah. Nan jo Ayah Edi Anjas dulu ko nyo lah. Tahun 2005 lah, sanak. Ya. Tahun 2005, itu dulunyo buruk. Kini rancak. Ah, iyo rancak model tu. Wah, ah, ko nan Penti namonyo. Nah, tu, pas sanak basuo dek urang Darek sanak tu, baa kesan-kesan sanak? Pertamo kan awak ndak tahu kalau awak balahan Sina Baka ko. Ah, jadi batamulah ka rumah induak-induak di situ lah, namonyo awak di, Bukik Mayah mah. Awak disambuik kan, iyo dakek rumah ayah lah nah. Batanyo lah, disambuik awak. Situ kan ciri khasnyo ikan bilih. Bilih. Ah, disiapkan ikan bilih. Sabana ramah sanak. Sabana ramah. Kalau urang Sina Baka pai ka Koto Tangah tu baa lah? Alun dulu. Oh, ramah. Kalau urang Koto Tangah tu ramah tu, panyayang. Bisuak cari lo balahan awak, awak Piliang. Piliang tu di ma banyak dah? Piliang tu banyak arah Gantiang. Iyo, Piliang tu Gantiang. Arah ka rumah Bang Priaga, Piliang tu. Oh, Piliang. Tu, Piliang Gantiang tu. Gantiang tu masuk dalam Koto Tangah? Masuk. Masuk Koto Tangah. Masih Koto Tangah. Oh, masih Koto Tangah. Tapi kalau tampek dah bisa, ya, pun banyak dah sini. Banyak tu juo. Mulai tu Batu banyak, Sitampang banyak. Banyak. Tu Batu Pan, Kasik banyak. Batu lah. Iyo, Sitampang lah tadi. Sitampang. Batu nan gadang tu Sitampang tu. Udah kan di Pulai. Pulai tu kan tepi tahi. Jadi, tampek tambang, bahaso urang siko tambang. Tu kalau rumah dah tu lalu dari Simpang Lalang tu lah. Simpang Lalang, ya. Simpang Lalang, sa. Itu Koto Tangah belakang. Koto Tangah, ya. Tu bako sado tu, nak. Tu, nah, masuk Simpang Lalang tu lah, masuk Simpang Lalang, Batang Gabuang, waktu di kampuang ado Pulai tu, tu Pulai. Ya, awak alun pernah pai ka, masuk ka Koto Tangah tu. Awak pacok ka lalu lalang situ, cuman awak ndak tahu kalau itu dunsanak awak. Nah, dan banyak urang nan ndak ingin mancari, oke. Dulu tu acok tu tahun-tahun 95 lah dah, acok nampak dek awak urang batanyo ka awak ke, "Dah, kalau Balai Mensiang di ma jorongnyo?" Dari ma dah awak dari Padang cari Darek. Tu dulu tu, kini lah ndak ado tarangan doh. Biaso urang mancari Darek urang taruih. Iyo. Ya, kalau takah udah generasi-generasi yang kini ko memang banyak ndak tahu, tapi kayaknyo kalau yang generasi itu udah kayak tu dulu, kayak mungkin mantan Pak Wali Kota Fauzi Bahalu kan, mungkin nyo acok. Ah, kalau Pak Fauzi masih kan. Acok Pak Jali memang lah tahu urang sinan, urang sinan pun tahu inyo. Kayak kami mudo-mudo ko, kau mudo mudo kan, ah? Oh, masih matah. Lu ndak apo nah, kan lu pernah main pun ka sinan ndak pernah, jadi. Tapi kalau di rantau udah banyak kawan-kawan Baka. Ah, itu sebenarnya malah di rantau ko udah banyak sebab urang sini Baka kawan-kawan dah kan, ya. Kalau mungkin bisnis, ya, profesi bisnis juga kan, ya, banyak orang-orang tu. Jadi, kecek kan kawan bisnis tu banyak urang sini Baka. Ado urang Padang Kota maksudnyo. Iyo, Sina Baka tu ado di Solok sana, Kecamatan 10 Koto Singkarak. Di tapian. Ah, pertamo dah tahu suku Dado Sina Baka tu di perantauan ko. Urang Damka nyabuik? Iyo, batanyo urang, kawan urang baisi, "Ah, siko Ulun Siang." Nah, tu baisi Ulun Siang deh. Tanyo paman, "Ndak ado paman Ulun Siang." Basabuik kawan urang sini Baka deh. Di sini Baka, di siko Ulun Siang ko. Nan Minsiang ciek Sina Baka. Iyo. aja. Dek urang Pariaman, dek urang Bukik, suku Uda ko termasuk suku aneh. Palminsiang aja. Tapi bagi urang Sanimbaka ndak aneh, sebab tampeknyo ado. Gadang, gadang. Iyo. Samo jo Sumpadang tu, Bang. Sumpadang. Sumpadang pun urang banyak ndak tahu sanak. Sumpadang, Sumpadang. Yo, balahan Tanjuang Sumpadang ko. Iyo. Kalau awak di siko, urang batanyo Sumpadang, urang heran. Ah, jadi kalau siko batanyo urang tahu, apo suku? Sumpadang, ah. Apo tu Sumpadang? Tanjuang. Ah, balahan Tanjuang. Jadi, Tanjuang. Tanjuang. Sumpadang tu di Sanimbaka lo ado tu di Ah, iyo. Balai Mensiang dek Sumpadang tu badakekan sanak. Ko Balai Mensiang sabananyo. Ko Sumpadang dalam. Ah, ko Sumpadang, ko Balai Mensiang. Oh, memang sanak. Dakek batatangga Balai Mensiang dek Sumpadang tu. Ah, dan banyak di Sanimbaka suku tu. Jadi, samakin jaleh keterikatan antaro Koto Tangah jo Sanimbaka. Jadi, batua lo, pan, danga carito dari kawan Sanimbaka lo, entah iyo atau indak, aku dak, bab dulu dalam Sanimbaka lo. Nagari kami di Koto Tangah tu hampir samo jo nagari Sanimbaka nyo. Bulek. Nyo balah dek tai je. Iyo. Iyo, batua, Bang. Iyo, batua, batua. Tu mayo ka kawan tu. Cek kawan tu kan, nagari Koto Tangah tu samo ajo nagari Sanimbaka je. Nagari tu nyo balah dek tai. Iyo, iyo, batua. Yo, kami Koto Tangah itu tu. Kayak banyak juo si Tampang situ, Bang. Iyo. Ah, si Tampang. Si Tampang ko abang tahu tu. Tu carito kami dulu. Ayo. Baso urang Pinang tu. Tu baso bako tu. Bako awak tu baso urang. Jadi kalau awak madok ka timur, Koto Tangah tu memang nagari dibalah dek batang aia kan. Sabalah suok awak tu Iko Koto, Bungo Pasang, Koto Panjang, di ujuang di ateh Lubuak Minturun. Sabalah kida kamari, Koto Pulai, Koto Tuo, Tanjuang Awu, Aia Dingin, Balai Gadang. Balai Gadang kami ado lo. Nah, dah, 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 ya. Batang aia tu mambalah kami tu. Jadi, Lubuak Minturun namo tu. Seluruh tu di Sanimbaka tu? Asli dari banyak? Iyo. Iyo. Sanimbaka. Campuran dari keturunan dari Pariaman ado juo kali kan, kayak suku yang anu, nak, tapi tu hampir Koto Tangah tu keturunannyo dari Solok, Solok Sanimbaka. Oke, dunsanak, samakin tarang kalau urang di Minang ko, di daratan Minangkabau ko, terhubungan satu samo lainnyo. Itu dah. Semoga ko makin pererat tali silaturahmi wak. Ma nan ado urang di Padang, kayak di Padang selain dari Koto Tangah, mulai lah jadi dari elik. Nah. Beko disabuik urang Nieh, urang ko lai, mas di Padang ya, Padang ya. Ambo pernah sabuik tu. Jadi cerita tu pan ya. Disabuik urang Nieh yo. Iya, sebab acok lo sabuik urang Nieh. Iya. Ah, Nieh, jelas. Nieh makasuik itu bukan Nieh Batak sanak, di luar dari Minang tu disabuik dengan Nieh. Serikat. Dulu Minangkabau ko serikat mah, bukan suatu kerajaan, tapi serikat semacam konfederasi. Kerajaan Minangkabau nyo ibu kota ado, tapi ado kerajaan Indragiri, ado kerajaan Kampar, ado kerajaan Pagaruyuang, aponyo, pusatnyo. Ah, tu banyak kerajaan-kerajaan. Sedangkan Pagaruyuang sendiri cuma ndak ado barajo. Ah, ndak ado barajo. Jadi itu konfederasi. Kalau yang zaman kini terkenal mirip jo United States of America. Nan Amerika tu sendiri di ma ndak tahu kan? Iya, iya. Nah, samo dek Minangkabau tu United States of Minangkabau. Minangkabau tu bukan kerajaan tertentu, tapi nyo sampai ke Malaka, Malaysia. Lueh, eh? Lueh, lueh daripado awak pikian. Minangkabau tu, Minang. Jadi, mudah-mudahan makin menambah wawasan, awak pun belajar lo sanak. Itu tahu ya, kadang-kadang dia gilo, dah pedo, tadi bisik-bisik, dia berhenti, kan. Oke, terima kasih. Sanak. Seperti biasanya, majulah Minangkabau, majulah Indonesia. Bersama saya, Dafan Mulifa. Fenty Sofyan. Fredo Walsing. Tetap di Mulifa Channel. Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.